Комсомол диэн сүүрбэһис үйэҕэ 14 сааһыттан 28 сааһыгар диэри эдэр ыччат дьоннору түмэр сүрдээх улахан общественнай тэрилтэ этэ. Бу тэрилтэҕэ бастыҥ ыччаттар киирбиттэрэ уонна маҥнай тэриллиитигэр 1918 сыллаахха сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа көхтөөхтүк кыттан баалаах хорсун хоодуот эдэр ыччаттар мустаннар тэрийбиттэрэ. Онтон дьэти комсомол тэриллэн сир аайы тарханан биһиэхэ Саха сиригэр муус устар үс күнүгэр 1921 сыллаахха тэриллибитэ, онтон Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар 1930 сыллаахха эмиэ саас ыам ыйыгар тэриллибитэ. Онон дьэ итинтэн ыла бу ыччат коммунистическай сойууһа Хибискай сойуус үрдүнэн тэнийэн бу 16 союзнай республикаҕа барытыгар баар буолан сүүрбэһис үйэ биир саамай улахан бу ыччат хамсааһына этэ. Бу комсомол диэн бэйэтэ устааптаах, хас биирдии чилиэнигэр членскэй билиэттээх уонна бу маннык бурдук түөскэ кэтиллэр анал значоктаах буолар этэ. Онон комсомолга киирбит киһи бэйэтэ бу членскэй билиэтин илиитигэр тута сылдьар, бэйэтин значогун түөһүгэр анньына сылдьар. Бу кини чахчы даҕаны комсомол чилиэнэбинэ диэн билинэр бэлиэлэрэ баар этилэр. Оннуттан биллэн туран бу комсомолга киирбит киһи бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын, өйүн-санаатын устаабынан салайтарар этэ. Ол аата комсомол устааба диэн бэрээдэгэ этэ. Комсомол чилиэнэ хайдах буолуохтааҕа, кини бу олоҕун хайдах бэйэтэ ханнык быраабылаларынан салайыныахтааҕа барыта онно ыйылла сылдьар этэ. Онтон дьэ бу Ленинскэй комсомолга бастыҥ ыччаттар киирэллэр этэ уонна кинилэр дойду туох баар олоҕор барытыгар сүрдээх көхтөөхтүк кытталлар этэ. Ол аата маҥнай Хибискэй былааһы олохтооһуҥҥа гражданскай сэриигэ кыттыбыт бу Саха сиригэр гражданскай сэриигэ кыттыбыт дьонтон тоҕуһун бырыһыаннара бу барыта эдэр дьоннор комсомолецтар этилэр. Кинилэр Саха сиригэр бу хаалыылаах батталлаах олохтон саҥа олоҕу тэрийиигэ Сэбиэскэй былаас кэлиитин сөбүлээннэр онно олохторун толук уурбуттара. Холобур, хорсун комсомолецтар кимнээхтэр этилэрий диир эбит буоллахха, бу биһи бэйэбит майабытыттан ылан көрдөххө, биһиэхэ Майаҕа баар Василий Исаев аатынан уулусса. Бу эмиэ биир хорсун комсомолец этэ. Кинини бандьыттар илиилэригэр түбэспитин Төҥүлүгэ олох били кыылы сэймэктээн өлөрбүттэрэ. Кини аатынан уулусса биһиэхэ баар. Онтон өссө биир уулусса бу Феодосий Сыроватскай диэн оччолооҕуга чон итэрээтэ диэн баар этэ. Бу олох анал суһал хордоххо сылдьар этэрээт. Ол этэрээт командирынан сылдьыбыт Феодосий Сыроватскай эмиэ бандьыттарга тоһуурга түбэһэн өлбүтэ. Ол кинини кэриэстээн Майаҕа эмиэ кини аатынан уулусса баар. Онон бу бэлиэтээн этэр буоллахха, Сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа, социализмы тутууга комсомолецтар олох инники күөҥҥэ сылдьыбыттара уонна кинилэр олох улахан кылааты киллэрбиттэрэ. Онон бу манна эмиэ бу Ленинскэй комсомол бэйэтэ биир наҕарааданы итиннэ ылбыта. Онтон аны биһи бэйэбитигэр сыһыаран этэр буоллахха, сахалартан бастакы Советскай Союз геройа бу Аҕа дойду сэриитигэр дойдутун көмүскээбит киһи Федор Кузьмич Попов эмиэ кини эдэркээн киһитэ, эмиэ комсомол чилиэнэ этэ. Онон холобур бу комсомолга эдэр ыччат бэйэтин дойдутун таптыырыгар, бэриниилээх буоларга бэйэтин олоҕун даҕаны толук ууран туран бу дойдутун көмүскүүргэ оннук тыыҥҥа иитиллэр этэ эдэр ыччат. Онтон дьэ үлэ-хамнас буолбутугар социализмы тутуу ыһылларыгар элбэх ыччат бастыҥ үлэһит буолбуттара. Онон Советскай Союз үрдүнэн оннук ыччаттар наһаа элбэх этилэр, холобур буолар ыччаттар. Онтон биһи бэйэбит Майабытыгар эмиэ сыһыран этэр буоллахха, биир оннук ыччатынан Павел Никифорович Дмитриев Бачым Байбал этэ. Кини 1905 сыллардаахха дьоннор биир атынан от тиэр эрдэхтэринэ кини уон аты тэҥҥэ көлүйэн баран бу кыстыыр отторун ыраах сиртэн кыһыҥҥы кэмҥэ тиэйэн дьоннору сөхтөрбүтэ уонна бу маннык уон аты тэҥҥэ сэтиилэнэн холбонуохха сөп эбит диэн бачыым кини бачыыма республика үрдүн тархаммыта. Онтон аны сайын буолбутугар кини икки косилканы тэҥинэн холбоон соҕотоҕун бу икки косилканан от оҕустарар буолбута. Ону таһынан араас туох баар үлэҕэ барытыгар кини тугу эрэ саҥаны толкуйдаан үлэни чэпчэтэри булар этэ. Ол курдук уу моторун толкуйдаан таһаарбыта 1960 сыллаахха Бачыым Байбал республика биир улахан саҥа арыйыыны оҥорбута. Ол курдук кини тыраахтырга холбонор стоговоз диэни толкуйдаан таһаарбыта. Урукку өттүгэр буоллаҕына кэбиһиилээх оту үрэйэннэр сыарханан тиэйэр эбит буоллахтарына, бу стоговоз үөскээбитигэр тыраахтырынан кэлэн лөглү олордон ылан баран биирдэ соһон аҕалар буолбуттара. Онон бу Бачыым Байбал курдук ыччаттар Саха сиригэр эмиэ элбээн барбыттара. Бастыҥ комсомольцтар үлэҕэ-хамнаска барытыгар инники сылдьаллар этэ. Билигин биһиэхэ Майаҕа бу Бачым Байбалаатынан уулусса баар, уонна Бачым диэн маҕаһыын баар. Онтон Павел Никифорович бэйэтэ билигин Майаҕа олорор, кини 91 саастаах. Дьэ, ити курдук комсомол диэн бу үрдээх улахан ыччаты иитэр күүс этэ. Кини үөрэххэ буоллун, үлэҕэ буоллун, культураҕа буоллун, искусствоҕа барытыгар инники күөҥҥэ ыччат киһи дьоҕурун, талаанын арыйарыгар усулуобуйа тэрийэр этэ уонна бастыҥ ыччаттары көҕүлээн кинилэр холобурдарын киэҥник тарҕатар этэ. Онон дьэ ити комсомол диэн тугуй диэҥҥэ ити курдук мин кылгастык сырдатан ааһабын. Онтон дьэ комсомол уонна эн үөлээннээхтэрин диэн ыйытыыга киирэр буоллаха. Мин бэйэм ахсыс кылаас үөрэнэ сылдьан комсомолга киирбитим. Ити 14 сааспын туоламмын. Онтон ыла дьэ комсомольскай олоххо кыттан барбытым. Биһиги кылааспытыгар отучча этибит уонна комсомольскай тэрилтэ тэриммиппит. Ол комсомольскай тэрилтэбитигэр Таня Сосина диэн биир сүрдээх үчүгэй үөрэҕэр да үчүгэй, үчүгэй майгылаах даҕаны кыыһы комсорунан талбыппыт. Инньэ гынан дьэ комсомольскай тэрилтэбитигэр биһи мунньахтыыр этибит, ол мунньахтарбытыгар араас вопростары көрөр этибит, былаан оҥостор этибит. Дьонно походка сылдьан, арааһынай экскурсиялары тэрийэн, күрэхтэһиилэри ыытан, том бары наһаа түмсүүлээхтик, көхтөөхтүк сылдьар этибит. Ити комсомольскай тэрилтэ биһиэхэ элбэҕи биэрбитэ. Холобур, диспуттары тэрийэр этибит. Аан бастакынан биһиги онно саҥара үөрэммиппит, бэйэ-бэйэбитин истэ уонна санаабытын аһаҕастык дьон иннигэр этэ үөрэммиппит. Ону холобур, диспуттарбыт ханнык тема буолаллар этэй диэҥҥэ дьиҥнээх доҕор диэн кимий, таптал диэн баар дуо, ханнык идэни талыахха сөбүй, чэй ити курдук темаларга биһи кэпсэтиилэри ыытар этибит. Оннуттан комсомольскай тэрилтэбит иһинэн хаһыат таһаарар этибит. Ол хаһыакка мин редактордыы сылдьыбытым. Афанасьев Эдик диэн художниктаах этибит. Ол истиэнэбит хаһыатыгар эмиэ бэйэбит араас материаллары таһааран суруйар идэлээх этибит. Дьэ, ити курдук биһи оскуолатааҕы комсомольскай сылларбытыгар бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн, араас үчүгэй интэриэһинэй тэрээһиннэри ыытан бииргэ сылдьыбыппыт. Оннуттан күн бүгүнүгэр диэри оскуоланы бүтэрбиппит 47 сыл буолла. Ол тухары биһи бэйэбит комсорбут, билигин даҕаны биһиэхэ комсор курдук, кини этиитинэн биһи билигин даҕаны мустабыт, арааһынай социальнай ситимнэринэн билсэ, кэпсэтэ, бэйэ-бэйэбитин өйөһө сылдьабыт. Студенческай сылларбар эмиэ комсомольскай тэрилтэ биһиэхэ группабытар баар этэ уонна эмиэ арааһынай үчүгэй тэрээһиннэри ыытан, күрэхтэһиилэри ыытан, студенческай землячестволары, ыһыахтары ыытар этибит. Уонна оттон биллэн туран эмиэ үөрэххэ арааһынай общественнай үлэҕэ бу комсомольскай тэрилтэ нөҥүө кыттар этибит. Оннуттан комсомольскай тэрилтэбит билигин даҕаны биһиэхэ биһи көлүөнэҕэ баар диибин, тоҕо диэтэххэ биһиги син биир урукку муста үөрэммиппитинэн кэпсэтэ, бодоруһа үөрэммиппитинэн биһи күн бүгүн даҕаны син биир билсэ уонна арааһынай бу олох арааһынай түгэннэргэр бэйэ-бэйэбитин өйөһө көмөлөсүһэ сылдьабыт. Аны 1983 сыллааха мин Мэҥэ Хаҥалас улууһунааҕы комсомол райкомугар үлэлии кэлбитим. Уонна бу тэрилтэҕэ 4 сыл үлэлээбитим, 2 сыл бастакы секретарынан сылдьыбытым. Ол кэмнэргэ оттон биһиги улууска арааһынай үлэ бөҕөтүн ыытыллар этэ. Туох баар олох араас эйгэтигэр бу комсомолистары түмэн, кинилэри үлэҕэ, үөрэххэ көҕүлээн оройуон комсомольскай тэрилтэтэ наһаа күүстээхтик үлэлиир этэ. Оройуон комсомолистара арааһынай туох баар олох араас эйгэтигэр барытыгар инники күөҥҥэ сылдьалларын көҕүлүүр этэ. Бу комсомол райкома оннотон арааһынай мунньахтары, конференциялары ыытар этибит. Ону 1984 сыллааха мин бу комсомол райкомугар үлэлии сырыттахпына сүрдээх улахан конференция ыыппыппыт манна Майаҕа. Онно бу үчүгэй баайы буклет оҥоһуллан таххыбыт эбит. Ол буклеты билигин көрдөххө, оччотооҕу кэмҥэ бииргэ үллээн алтыһан ааспыт үөлээннээхтэрбин, оччотооҕу кэм салайааччыларын, уонна оччотооҕу ыччат олоҕун-дьаһаҕын туһунан өйдөбүллэр сүрдээх үчүгэйдик киһи өйүгэр-санаатыгар тиллэн кэлэллэр. Онтон дьэ билигин кимнээх баалларый бу Майаҕа мин бииргэ алтыспыт дьоннорум, комсомол доҕотторум диир эбит буоллахха, кинилэр билигин даҕаны олох инники күөнүгэр сылдьаллар. Холобур, Дмитрий Ходулов аатынан кулууп директора Василий Павлович Винокуров, Майа фарм главнай буҕалтара Людмила Ивановна Павлова, дьол түһүлгэтин салайааччыта Лидия Михайловна Павлова, Эркээйи хаһыат отделын сэбиэдиссэйэ Хлопкова Феврония Николаевна, ЖКХ ветерана Аполлон Аполлонович Емельянов, мелодист, кыраайы үөрэтээччи музыкальнай оскуола үлэһитэ Дмитрий Семенович Санников. Чэ, ити курдук билигин даҕаны бу олоххо көхтөөхтүк үлэлии-хамныы сылдьаллар. Мин үөлээннээхтэрим, мин онтон наһаа үөрэбин. Холобур, Людмила Ивановна Заровняева кини үһүс көлүөнэ оскуолатын салайар. Чэ, билигин бу Майаҕа түмэн общественнай түмсүүнү салайа сылдьар дьоннор үгүстэрэ комсомол кэккэтигэр иитиллэн, онно уһаарыллан тахыбыт көлүөнэ буолар. Онон биһи көлүөнэбит, бу комсомол көлүөнэтэ күн бүгүн даҕаны олоххо көхтөөх, туох баар ыытыллар үлэҕэ барытыгар көхтөөхтүк кыттар уонна бу олохпут сайдыан, олохпут тупсуон, дьон-сэргэ этэҥҥэ олоруон сүрдээҕин баҕарар уонна ол туһугар бэйэтэ күүһэ-кыаҕа баарынан үлэлии сылдьар көлүөнэ буолар. Дьэ оннуттан өссө биир ыйытыыга кылгастык этэр буоллахха, комсомол мин дьылҕабар диэҥҥэ, комсомол мин дьылҕабар сүрдээх улахан суолталаах. Мин комсомольскай үлэҕэ кэлэммин, элбэххэ үөрэнэммин, элбэх мунньахтарга, үөрэхтэргэ сылдьаммын, араас оройуоннары кэрийэммин, мин олох Холобур ити Алдаҥҥа, Нерюнгрига, Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа, Тааттаҕа, Аммаҕа, өссө даҕаны атын улуустарга мин комсомольскай үлэнэн сылдьыбытым аан бастаан. Инньэ гынан бу эдэр эрдэхпинэ элбэх дьоннору билсибитим, элбэх доҕоттордоммутум. Ол миэхэ олохпор наһаа тирэх буолбута. Онно то күн бүгүҥҥэ диэри мин ити доҕотторбунан баайбын. Дубутугар улахан уларыы тахсан Сэбиэскэй былаас кэнниттэн бу саҥа тутулга киирбиппит кэннэ мин ыччат политикатыгар үлэлээбитим уонна улуус дьаһалтатыгар үлэлээбитим. Ити үлэлиирбэр комсомол оскуолата миэхэ элбэх көмөнү уонна биэрбитэ уонна тирэх буолбута. Онтон бэйэм дьылҕабар комсомол сүрдээх улахан суолталаах ол курдук мин 1986 сыллаахха комсомолга бииргэ үлэлии сылдьар доҕорбор, табаарыспар кэргэн таххыбытым. Онтон 35 сылбытын бииргэ олоробут, үс оҕолонон оҕолорбутун дьон оҥордубут, сиэннэнэммит эбээ дэттибит. Онон дьэ бу Ленинскэй комсомол кэккэтигэр сылдьыбытым мин дьылҕабар сүрдээх бу дьоллоох олохпун түстээбитэ диэн саныыбын уонна сүрдээҕин махтанабын бу кэмнэрбэр. Уонна комсомолбар сүрдээҕин махтанабын. Бэйэбин комсомолга сылдьыппынан дьоллоохпун диэн сананабын. Оннуттан түмүктээн этэр буоллахха, бу бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союз курдук тэрилтэ билигин ыччакка суох, ол гынан баран саха ыччата билигин түмсүүлээх буолуохтаах. Мен холобур саха ыччата билигин бэйэтин дойдутугар бэриниилээх, бэйэтин ийэ тылын толору баһылаабыт, сахалыы киэҥ толкуйдаах, аан дойду ыччатын кытта тэҥҥэ алтыһар сайдыылаах, омук тылын билэр уонна Дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах, бу бэйэтин туох баар билиитин, кыаҕын, дьоҕурун арыйар, инникигэ ырааска, сырдыкка талаһар өйдөөх-санаалаах ыччат буолан баҕарабын. Онуоха холобур буолар эдэр дьоннор биһиэхэ Саха сиригэр бааллар. Кинилэр холобурдарынан биһи ыччаппыт билиҥҥи көлүөнэ оҕолор үүнэн-сайдан иһиэхтэрин баҕарабын. Онон дьэ саха ыччата, оҕолор дьоллоох буолуҥ, инникигэ эрэллээх буолуҥ, элбэх доҕордоох буолуҥ, бэйэҕит бу бэйэҕитигэр эрэллээх буолаҥҥыт сайдан үүнэн иһиҥ.